И зина Ӏебаш къа дац иза. ХӀа, хӀоккхул да дийна, хӀоккхахь соцур ву со аьлча бакъ дац иза, цо кхин дехьа кховдор ву хьо. Цунах цамгар хуьлу, цкъа зударшна тӀаьхьаваьлла лела, цкъа маре цӀа баьхкинчарна тӀаьхьаваьлла лела, тӀаккха уьш кӀорда а бой, марехь болчарна тӀаьхьаволу, тӀаккха йоккха юьхьӀаьржо тӀейогӀу, нагахь санна эццахь дехьавалахь, маре а бахаза цӀеначарна тӀаьхьаволу, нехан зударий хӀаллакбан. Нагахь санна цигахь цуьнан дазо кхеташ дацахь, ца Ӏеба и, Дала тоба а дина, тоба къобал а дина, коьрта чу ойла а тесна, и стаг юхаволуш вацахь, кхин боьха лаьа цунна, масийттанца лаьа цунна, кхин дехьаволу и, цундела Ӏелам наха хӀун боху, тоам хуьлуш къа дац иза, стаг бех мел ло, бехвеш къа ду иза. Цамгаршца бехво цо, гӀиллакхца бехво цо, оьздангалла иза. Я ревность дӀайолу оцу стеган тӀаьххьара, цхьа а бен башха доцуш хуьлу иза. Я кхин цамгар сов йолу, я мел йолуш йолу зуда, массо а зуда, марехь ерг йоцург, иштта ша дӀаваханчунна массо а уьш ша цхьатерра бу моьттуш, хьераволу, я психический расстройство а хилла галволу и стаг.